ɔ́ jí wɛ. Yovó nɔ ɖɔ régénérescence. Donc énɛ́ ɔ́, mi bló énɛ́ ɔ́ cóbɔ a dó caillou ɔ́ ɖěvo ɖ'é jí din ɔ́, mi mɔ mi ko dó nǔ gěgé ɖ'é jí. Donc mi ná lɛ́ ada ná. Fí e mi dó caillou dó ɖ'ayǐ ɔ́, mi ná dó nǔ ɖěvo ɖó fínɛ́. Fí e mi dó nǔ ɖěvo dó ɔ́, mi ná dó nǔ ɖěvo ɖó fínɛ́. Mi mɔ wá kpɔ́n mi ɖésú, mi ná mɔ ɖɔ jinukún ɔ́ jɛ fí ɖé bɔ é ná répondre nú mi wɛ chap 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 chap. Ɖó nǔvínúví ɖé lɛ́ɛ ko ɖo ayǐkúngban mɛ peut-être ɖo fínɛ́ din, bɔ nǔ e mi dó ɖó fínɛ́ ɖ'ayǐ ɔ́, yě ko jɛ kpɔ́ xá ɛ, bɔ yě húzú xɔ́ntɔn. Donc é ko ɖo kɔ́ mɛ fínɛ́ bɔ é ko dó ve tɔn fínɛ́. Donc nǔ ɖěbǔ ɖé, jinukún énɛ́ ɖě mi ná zé dó wá fínɛ́ ɖěbǔ ɔ́, nǔvínúví énɛ́ ná nɔ dó tagba n'i jɛ́n wɛ. Ɔ́, mi ka ɖyɔ́ tɛnmɛ ná, bó ɖyɔ́ ada ná, bó zé sɔ́ yi, bó dó nǔ ɖěvo ɖó fínɛ́. Nǔ énɛ́ wɛ jló mi a? Ayomása wɛ jló mi ɔ́, mi dó ɖó fí ɔ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nya nǔ e nyí nǔvínúví lɛ́ɛ nɔ nya bǐ ɖo gle mɛ wɛ. Énɛ́. É nɔ lɛ́ jɛ gle ɖěvo lɛ́ɛ mɛ bɔ mi mɔ nǔ e è dó timáti ɖo fí e din ɔ́, è lɛ̌ dó saláda ɖó akpá tɔn. Bɔ è nǎ dó nǔ, nɛ̌ gbɔn mi nɔ bló nǔ gbɔn mɔ̌? Nɛ̌ nɔ Association de culture wɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ sín. Mǐ ɖɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ politique de zéro planche vide. Bónú ayǐkúngban xáya xáya ɔ́, a haya xɔ bó wá mɔ nɔ dɔ́ mɛ ǎ. É ka nyí nǔ bó víví nú we a? A haya xɔ bó bɛ́ avance jó lobo nɔ yi dɔ́ fí ɖěvo. Est-ce que é kpé kwɛ́ a? Donc ayǐkúngban bó yě louer nú we wɛ ɔ́, ayǐkúngban tɛ́ ɖo fínɛ́, jinukún wɛ ya hɛn. A kpɔ́n jinukún ɖě, élɔ́ din káká ná bló sun 3, élɔ́ ná bló sun 3 cóbó ná nyɔ́. Élɔ́ din sun 1 wɛ ná bló cóbó ná nyɔ́. Bó dó ɖě ná bló sun 1 ɔ́ bléwún. Bó dó ɖě ná bló sun 3 ɖó akpá tɔn. Sun 1 gúdo a tunwun ɖɔ émí ko ɖe ɖokpó sín. Ɖě bló sun 1 lɛ́ɛ a ko ɖe éyɛ́ sín, bó sa yɛ. Cɛ́nji ko wǎ wɛ. Kabí sin a hu nú énɛ́ ɔ́, sin ɖě a hu dó kpɔ́ nú we lɛ́ɛ ɔ́, ɖě a hu nú mɛ ɖokpó ɖ'ayǐ ɔ́, a hu dó kpɔ́ mɔ̌ mɛ we wɛ nɔ yí. Nǔɖuɖu ɖě a ka ná ná mɛ ɖokpó ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ we wɛ nɔ ɖu. Là, é bló sun 1 gúdo, a ɖe énɛ́ ɔ́ sín ɔ́, cɛ́nji kpɛɖé ko ɖo akpo mɛ nɛ́. Bɔ a zé bó ɖe lɛ́ɛ supporter ná wɛ. Mais a nɔ te bó croiser les bras bó ɖɔ din ɔ́ sun 3 nyɛ ná wá có nǎ ɖu nǔ. Koyi, peut-être a sixú kú bó jó gle ɔ́ dó mɛ. É ka ná cɛ nú mi. Jǒ mi ɖɔ sin xó ɖi zɛ̌n, nú mi já hú sin nú jinukún mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e dó mi ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mi nɔ hú sin kpowun wɛ a kabǐ é ɖe kɛn mɛ mi ná hú sin ɖó, kabǐ wɛ sin hú mitɔn é o nǔ yɔ din ɔ́, un mɔ ɖɔ élɔ́ ɖě ɖe gbɔn nyɔ́ má hú sin n'i, nɛ̌ nú sin hú nɔ nyí gbɔn? Sin hú ɔ́, sin ɔ́ ma ka ɖe, jinukún ɔ́ sin ɔ́ wɛ nɔ ba jɛ nukɔn. Sin kpé gle mitɔn mɛ ganjí ɔ́, jinukún mitɔn ná fɔ́n bó ɖo nyǐnyɔ́ wɛ. É ɖo gle gbagle lilɛ mɛ ɔ́, è nɔ hú sin zǎnzǎn. É jló mi ɔ́, mi ná lɛ́ hú hwemɛ. É ka lɛ́ jló mi, mi ná hú gbadanu. Ɖěe mi ɖó disponibilité tɔn gbɔn ɔ́ wɛ. Mɛɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, yě ka ɖó alyǎnnú ɖě nɔ nyi sin dó gle ɔ́ mɛ bɔ hwesivɔ́ hun kpɔ́n é nɔ. Ɖó mɛɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, panneau solaire jí wɛ é ɖe. Gan hwesivɔ́ hun lě kpɔ́n wɛ é jɛ sin hú sin. Zǎnzǎn lɛ́ɛ sin hú sin ǎ. Donc é dépend des moyens lɛ́ɛ ɖe, tɛnmɛ tɛnmɛ wɛ è nɔ zán bó nɔ mɔ tɛn bó nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Tíin ɔ́, gbagle li ɔ́, est-ce que è nɔ kplɔ́n? Azɔ̌ wɛ mɛ. Azɔ̌ à part entière fini wɛ. È ma kplɔ́n, a ma kplɔ́n gbagle cékécéké, a sixú lɛ kpɔ́n bó ɖe bɔ é ná ɖe nǔ tɔn nú we ǎ. A sixú lɛ bɔ é ɖe nǔ tɔn nú we kpɔ́n. Azɔ̌ téwúngbéjú wɛ mɛ. Ɖi ɖě è nɔ kplɔ́n azɔ̌ bǐ gbɔn ɔ́, è nɔ kplɔ́n gbagle wɛ. A kplɔ́n xéɖéxéɖé tɔn, a nyɔ́ bló jɛ́n wɛ. A ka nyɔ́ bló jɛ́n wɛ ɔ́, ɖě kpo ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, hwɛ ɖésú a nǎ mɔ ɖɔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n ná nɔ ná mɛ nǔɖuɖu hwebǐ hwenu. Bɔ nɛ̌ gbɔn égbé din ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ zé kwɛ́ ɖó gbagle mɛ? Yě ka zé kwɛ́ ɖó gbagle mɛ ɔ́, yě gúdo vivɔnu tɔn, akwɛ́ e yě zé mɛ ɔ́, yě kún sɔ́ nɔ mɔ kwɛ́ ó. Gbagle ɔ́ wɛ un ɖɔ mi sín. 1 + 1 wɛ ná mì, mi nɔ ɖɔ 2. Ée mi ko se ɖo Jǎan gɔ́n bɔ Jǎan ko sa nǔ bó mɔ 1 million. Ée mi sɔ́ nɔ wá kanbyɔ́ ɖɔ nɛ̌ Jǎan bló gbɔn bó mɔ 1 million ǎ. È nɔ jɛ agbo jɛ mɛ. É mɔ 1 million hǔn, nyɛ ɖésú ɔ́, un ka ɖó hectare 10 ɖé ɖo fí mɛ. Hectare 1 é ka ɖó bó mɔ 1 million mɛ. Donc nyɛ ná bló hectare 10. Alɔ yětɔn sɔ́ nɔ wá kpé jí ǎ. Alɔ yětɔn sɔ́ nɔ wá kpé nǔ lɛ́ɛ jí ǎ. Ɖó nǔ lɛ́ɛ ka ɖó ná nɔ wlí bo nú yě wɛ. È ma tɔ́jú nǔ lɛ́ɛ ǎ, nǔtí ɖe ǎ. Mi sixú lɛ gbagle 1 mètre carré bó wlí bo ná ganjí ɔ́, alo mi lɛ cantine ɖokpó bó wlí bo ná ganjí ɔ́, mi ná mɔ nǔ hú gǎn mɛ lɛ cantine atɔ́ɔ́n bó ma wlí bo ná ǎ. Bó wlí nú wɛ. É wɛ nyí xó ɔ́. A wlí bo nú gbagle ɔ́, é ná wlí bo nú we. A ma ka wlí bo n'i ǎ, éyɛ́ sɔ́ nǔtí ɖe nú we ǎ. Din ɔ́, égbé din ɔ́, gbɛtɔ́ sukpɔ́ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ bɔ gbagle lilɛ jló yě. Xó tɛ́ mi ɖó bó ná ɖɔ nú mɛ e wɛ gbagle lilɛ jló titewungbe bɔ è jǒ ná byɔ́ do mɛ lɛ́ɛ? Gbagle lilɛ ɔ́, azɔ̌ téwúngbéjú wɛ. Donc mɛɖé ní ma mɔ ɖɔ é gló émí bǐ wɛ zɔ́n émí byɔ́ gbagle mɛ ó. É gló émí bǐ, azɔ̌ tɔn mɛ ɖe bɔ è nɔ lɛ́ yi lɔ, bó nɔ lɛ́ kplɔ́n kílíkílí, les universités agricoles nationales lɛ́ɛ ɖe, bɔ è nɔ kplɔ́n ɖě è nɔ lɛ gle gbɔn, bó nɔ bló gbagle kpó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ kpɔ́ wɛ ɖe. kanlin nyinyi kpó tɔn énɛ́ lɛ́ɛ kpó bǐ xwíí ɔ́, è nɔ zé bǐ xwíí dó kpɔ́ bó nɔ mɔ tɛn bó nɔ kplɔ́n. Mɛ ɖé jɛ azɔ̌ énɛ́ ná kplɔ́n ní yá wǔ bó byɔ́ mɛ ɖésú. É nyɔ́, nǔ e víví ɖ'é mɛ é tɛ́? Xovɛ́ sɔ́ ɖ'é mɛ n'i ǎ. É nyɔ́, nǔ e víví mɛ tɛ́, xovɛ́ sɔ́ ɖ'é mɛ n'i. É ka ná cɛ nú mi, mǐ wá gɔ̌n mitɔn égbé bɔ mǐ kan xó sukpɔ́ byɔ́ mi ɖó gbagli lɛ́ɛ wú. Mǐ ko kanbyɔ́ mi ɖo súkají gbe mɛ, bɔ mi tínmɛ nǔ sukpɔ́ nú mǐ. Mi lɛ́ kanbyɔ́ mi byɔ́ ɖó fɔngbe mɛ, mi lɛ́ ɖɔ nú mǐ ɖɔ gbagli lɛ́ɛ ɔ́ lé azɔ̌ ɖé wɛ nyí bɔ è nɔ kplɔ́n wɛ. Kplɔ́n wɛ è nɔ kplɔ́n bó nɔ nyɔ́ wa xéɖéxéɖé tɔn. Bɔ è ka byɔ́ gbagli mɛ, nǔ e nɔ mɔ lɛ́ɛ sukpɔ́, è nɔ mɔ mǎ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ, tɛtɛ, amavívɛ́, gbǒmǎ, cáyǒ, è nɔ mɔ timáti, è nɔ mɔ ayoma, è nɔ mɔ tɛ́ kpó è ma sɔ́ nɔ go ma mɔ ǎ. È nɔ mɔ nǔ bǐ, nǔ e gbɛtɔ́ hɛn ná xo kplé ɖó kpɔ́ bó ná ɖa nǔ ná lɛ́ɛ, è nɔ mɔ bǐ sésé. Gbagli ɔ́, kplɔ́n wɛ è kɔn nɔ kplɔ́n có nɔ nyɔ́ azɔ̌ tɔn wa. Bɔ énɛ́ ɔ́, è wá jɛ lilɛ jí ɔ́, a nǎ kpé nukún ɖé wú wɛ. É nɔ jɛ azɔn ɖé lɛ́ɛ, lo ɔ́, é jɛ azɔn jɛ gbé ɔ́, é ɖo nǔ e wlɛ́nwín nɔ zán ná lɛ́ɛ bɔ nɔ dó mɔ tɛn. Ɖó mǐ ka ɖo xó ɖɔ, mǐ ka kɛ ɖó wlɛ́nwín lɛ́ɛ wú nɛ́, bó nɔ azɔn, é ɖo azɔn jɛ wɛ ɔ́, wlɛ́nwín tɛ́ mi hɛn mi ná zán ná? Wlɛ́nwín ɖě fínɛ́ ɔ́, sɛ yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ azɔn jɛ nú mɛ ɔ́, moyen ɖě ɖɔ wɛ nɔ zán sín. Mɛ e tunwun ɔ́, ama ɖě tunwun ɔ́, é ná byɔ́ zunkan mɛ bo ba. Mɛ ma ɖó moyen zunkan mɛ tɔn ɔ́, é ná yi pharmacie. Mɛ ma ɖó pharmacie, mɛ e ɖó gǎn pharmacie sín moyen ɔ́, é ná tó kplá yi dotóoxwé wɛ bó yi kanbyɔ́. Donc nǔ bǐ ɔ́, è nɔ diagnostiquer wɛ, bɔ mi ná tunwun. Élɔ́ din ɔ́, bó mi ko kplɔ́n, mi mɔ tlóló mi ná tunwun élɔ́ din azɔn lě jɛ wɛ é ɖe. Nǔ e ka nyɔ́ mǐdɛɛ gɔ́n fí ɔ́ nyí tɛ́? Mǐdɛɛ mǐ wá ɖe wlɛnwín ɖěvo lɛ́ɛ tɔn. Sin, bɔ mǐ nɔ zé sin forage sín sin ɔ́ directement bó nɔ kɔn nyi, bó nɔ hú sin ɔ́ nú planche lɛ́ɛ. Mǐ wá mɔ ɖɔ é kún ɖo rentable ó, é nɔ bló é kpé kwɛ́ ganjí ǎ. Din ɔ́, nɛ̌ mǐdɛɛ mǐ nɔ bló gbɔn? Mǐ wá bló hwedo ɖé lɛ́ɛ ɖó fí, nǎ xlɛ́ mi dizan ɖé mɛ mi ná kpɔ́n, bɔ hwedo lɛ́ɛ jí ɔ́, mǐdɛɛ ɔ́, sin ɔ́ tɔ́n sín tɔ mɛ lě tlóló ɔ́, sin ɔ́ nɔ yi hweví lɛ́ɛ kɔn. Bɔ hweví lɛ́ɛ ɖɛ ɔ́, sin yědɛɛ tɔn wá kwíji lo ɔ́, mǐdɛɛ mǐ nɔ wá zé sin yědɛɛ tɔn lobo nɔ wá zán. Sin yědɛɛ tɔn lɛ́ɛ nɔ wá nú é nɔ wá húzú nǔɖuɖu nú má yi mɔ mǐ fí ɖé bǐ ɔ́, hweví sín sin a, engrais tégbéjú wɛ. É nɔ dó hú sin yě ná. Gégé. É nyɔ́, din bó ná azɔn lɛ́ɛ wa wɛ, azɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, ntɛ́ mi nɔ zán nú yě bó nɔ dó mɔ tɛn bó nɔ. É wɛ un ɖɔ nú mi din sín hwenu ɖě mi kplɔ́n xéɖéxéɖé tɔn, mi ná yi pharmacie tɔn. Pharmacie tɔn wɛ nyí tɛ́? Fí e è nɔ sa produit mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖe ɔ́. Bó ɖɔ élɔ́ din azɔn lě jɛ wɛ é ɖe, élɔ́ azɔn lě jɛ wɛ é ɖe. Bó mi ka ná prévenir nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ, mi lɛ́ ɖó moyen mǐtɔn naturel lɛ́ɛ. Afín mǐtɔn, afín mi nɔ bɛ́ kɔn nyi gbɛ mitɔn dɔkun wɛ a? Mɛ gěgé tunwun ǎ. Mǐdɛɛ din ɔ́, mǐ ɖó sáki lɛ́ɛ kɔn nyi kpɔ́. Mɛ ɖé ma fló ado fí ɖé wɛ, mǐ nɔ sɔ́ sáki ɖó gɔ̌n tɔn. Ɖó gɔ̌n tɔn. Afín, afín ɖo gle mɛ, afín kpó gle kpó. Non, c'est trop bon. C'est trop bon. Mi essayer bó kpɔ́n. Mi ná lɛ́ kɔ wá bó ná wá ɖɔ nú mi. É ka ná cɛ nú mi káká hǔn, mǐ sɔ́ ná hɛn mi dín ɖó mi ɖɔ xó sukpɔ́ nú mǐ. Lo ɔ́, ɖě mi ɖɔ gbɔn din ɔ́, mǐ ná bló, mǐ ná gbɔn gle mɛ. Mi ná xlɛ́ mǐ nǔ e mi ɖɔ lɛ́ɛ, élɔ́ timáti wɛ, élɔ́ cáyǒ wɛ, élɔ́ gbǒmá wɛ, élɔ́, mi ɖɔ mi ɖó hwedo ɖokpó, hwedo mi nɔ zán bó nɔ dó hú sin nú yě ná. Mi ná lɛ́ tínmɛ nú mǐ, bónú mǐ lɛ́ mɔ nǔɖé vlavo ɖo nǔ ɔ́ jí bɔ é kpácá mǐ ɖ'é wú ɔ́, mǐ ná lɛ́ kan nǔ byɔ́ mi ɖé bɔ mi ná lɛ́ tínmɛ nú mǐ bléwún. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Ok, donc comme on le disait, je disais tout à l'heure que vous allez nous aider à faire le tour. Mi ná kplá mǐ bɔ mǐ ná gbɔn gle, mǐ ná kpɔ́n nǔ lɛ́ɛ quoi. Donc, et puis le ici maintenant, je pense que ça, c'est quoi, s'il vous plaît ? Ici maintenant, vous avez la laitue. Là, vous avez la tomate. Salade sín ama ɔ́ nɛ́. Timáti ɔ́ nɛ́. Mi ɖɔ étɛ́ xó mi ɖɔ dɔn? Mi ɖɔ afín xó. Mi mɔ afín a? É nɛ́. É nɛ́. Bónú si c'est dedans, ça lutte beaucoup contre les nuisibles et en même temps, ça fertilise le sol. Et ça donne des nutriments et ça donne plus de potassium aux feuilles de laitue et ça les fortifie. C'est ça qui fait la différence. Oui, l'association. Oui. É nɛ́. É nɛ́. Fí élɔ́ din ɔ́, có mǐ ná dó timáti ɔ́, mǐ ko dó salade ɔ́ hwɛ̌ cóbɔ timáti ɔ́ wá wá. Cóbɔ timáti ɔ́ wá wá, bɔ mǐ wá zé d'é mɛ. Ɖó timáti ɔ́ sín écartement lɛ́ɛ ɔ́, mǐ dó ɖokpó ɖó fí ɔ́, mi ná mɔ 80 cóbɔ ná lɛ́ wá dó ɖěvo. Écartement, mi mɔ tɛnmɛ ɖě fínɛ́ ɔ́ gún mɛ a? Bɔ mǐ ná bó ná ɖe zunkan sín fínɛ́ à tout moment ɔ́, é víví ǎ. Ɖó business ɔ́ mɛ mǐ ɖe, ɛnɛ ɖě mǐ ná bló bɔ gle ɔ́ ná ɖe kwɛ́ tɔn ɔ́, é sín kan xɔ mɛ. Donc espace ɖě ɖo fínɛ́ ɔ́, é ɖó ná gún mɛ ǎ. È ɖǒ ná dó nǔɖé ɖó fínɛ́ dandan. Là, a hɔn zunkan sín fí. Fí élɔ́ jɛ mǐ mɔ système ɖé mǐdɛɛ mǐ zán fí ná, système goutte à goutte. É ka nyí fí bǐ mǐ zán mɔ̌ ɖe ǎ. Fí ɖé lɛ́ɛ tíin ɔ́, mǐ nɔ hú sin ɖe kpowun wɛ. É nyɔ́ mɔ̌ a? Ok. Timáti ɔ́ ɖo fí. Bɔ betterave xo kpó ɖó ná. Betterave ɔ́ ɖíe xo kpó ɖó ná ɖo fí. Donc nǔ we élɔ́ lɛ́ɛ, betterave ɔ́ kɛ́ɖɛ́ nɛ́ ɖo fínɛ́. Donc è hɛn ná dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖó kpɔ́ sans souci. Et la basilic qui est là. Oui, Tchayo, c'est rien que Tchayo que vous avez sur tout ce qui est là. Sur toute la superficie qui est là, jusqu'à là-bas. Vous avez constaté que quand je parle d'association, vous avez vu, on a mis quelques pieds de concombre par endroit. C'est juste pour avoir aussi ça là. Et il y avait quelque chose que je n'avais pas dit. Si vous choisissez une spéculation, faites tout possible pour que ça ne manque pas chez vous. Ça peut manquer partout, mais que ça ne manque pas chez vous. Que quand le client vient à tout moment, qu'il peut toujours trouver, même s'il ne trouve pas la quantité voulue, mais que ça soit toujours présent. Donc vous allez voir que ceux-là sont en bas, ceux-là sont en train de pousser. De l'autre côté, c'est encore un peu plus grand. Ok, donc il y a que Tchayo ici. Il y a que Tchayo ici. Merci beaucoup. D'accord, on va s'avancer vers... Il y a quoi ici ? Ici, c'est la grande morelle. Pour moi, dont je vous ai parlé tout à l'heure, là, c'est ça. Et de l'autre côté, vous allez voir que nous avons aligné des papayers pour pouvoir profiter aussi de l'espace. Ok ? Et sous les papayers, en même temps, vous avez des piments. Et vous avez quelques pieds de manioc. C'est toujours pour se soutenir. Et quand vous allez tourner un peu tout autour là, vous allez voir qu'on a pris le maïs pour ceinturer. On a pris du maïs pour ceinturer de l'autre côté. Donc, vous devez optimiser le travail que vous êtes en train de faire. Oui, la grande morelle, c'est ça qui est là. Merci beaucoup. Non, c'est bon. C'est le matériel, hein, si je ne me trompe pas. Oui, oui, c'est le matériel. Là, c'est la roue qui sert à sarcler, à faire le labour et à confectionner les planches. Là, c'est des binettes qui servent à sarcler les allées entre les plants et en même temps à biner le sol, c'est-à-dire à remuer le sol pour que l'eau puisse pénétrer. Ça, c'est la pelle pour tout besoin en maraîchage. Ici, vous avez le coupe-coupe que vous connaissez tous, qui sert à couper les choses. Là, vous avez le râteau qui sert à ratisser. Ça, c'est l'outil qu'on utilise le plus pour arroser. Ça, c'est l'arrosoir. Et de l'autre côté, vous allez voir la brouette aussi qui est de l'autre côté. Voilà. Qui doit être dehors. Oui, qui doit être au dehors. Donc, c'est un peu ces matériels qu'il faut utiliser. On a aussi des gants pour se protéger la main, des chapeaux pour pouvoir se protéger contre le soleil. Et aussi des pulvérisateurs qui sont par là pour pouvoir traiter les plantes convenablement. Merci. É nyɔ́, mɛ ɖagbe yáɖagbe kpɔ́ntɔ́ Yashi TV tɔn ɖo jí xɔ́ntɔn, mǐ dó gbe nú mi. Égbé ɔ́, gbagle xó ɖɔ wɛ mǐ ɖe, bɔ mǐ wá gbagle mɛ, bɔ mǐ ɖɔ xó sukpɔ́ nú mi. Mǐ gbɔn fí sukpɔ́, bɔ mǐ xlɛ́ nú mi gěgé sukpɔ́. Mǐ sɔ́ ná mi káká din ǎ, mǐ dó gbe nú mi. Mi mɛ e ɖo fí din bó kpɔ́n mǐ lɛ́ɛ, é ná cɛ nú mi káká. Ényí ɖɔ mi ɖo nǔkanbyɔ́ xwí jɛ́n wɛ ɔ́, mi ylɔ́ mì ɖo kan ɖěbǔ mɛ ɔ́, nǔ e kanbyɔ́ mi ɖe lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná tínmɛ sukpɔ́ nú mi, bɔ mǐ ná gɔ́ alɔ nú mi ɖo nukɔn yiyi xó mitɔn, ɖo nukɔn yiyi klé mitɔn tɔn mɛ. É ka ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Chers téléspectateurs de UAC TV, don de Dieu, nous vous remercions. Nous vous remercions de votre fidélité pour votre émission Agri Innov. Le maraîchage, c'est plus qu'un simple métier, mais c'est une véritable source d'investissement. Le maraîchage est un mode de production qui non seulement nourrit le maraîcher, mais rend également service à la population. Il existe différentes spéculations qui est produit dans le maraîchage. La tomate, la grande morelle, le vernonia, le basilic, le piment. Toutes ces spéculations se combinent parfaitement sur un fait maraîcher pour permettre à ce que le maraîcher et la population puissent satisfaire à leurs besoins. Vous voulez vous lancer dans le maraîchage, vous pouvez nous contacter. Nous avons des experts qui vont vous accompagner, vous aider. Comme il a dit tout à l'heure, le maraîchage, ça s'apprend. Et quand vous apprenez, vous connaissez vraiment les bases, les règles, vous vous en sortez plus facilement. Agri Inno, c'est votre émission qui vous permet de dévoiler l'univers de l'agriculture sur RCTV, Don de Dieu. Merci beaucoup et à très bientôt.